Azul i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen ɣer Yiles akked Yidles Amaziɣ. Ad nfares tagnit ass-agi imi yella yid-neɣ ugerruj-agi, Nna Ḥuriya, am akken teẓram, d ccbaḥa n teqbaylit s timmad-is, ama d tuɣac, tizlatin, ama d isefra neɣ icewwiqen, ama d timucuha. Ass-agi ad farṣeɣ tagnit imi tella gar-aneɣ dagi, i wakken ad ɣ-d-tawi yiwet n tmacahut neɣ d taqsiṭ-ik akka, Nna Ḥuriya. Taqsiṭ ugujil. Akka, azul fell-am i tikkelt nniḍen. Azul a Massa. Ad d-iniɣ azul akk i tigi iḥeḍren akka, ɛṭi-tent ṣṣeḥḥa deg ccbaḥa-agi icebḥen akka llant-d yid-i, ɛṭi-tent ṣṣeḥḥa. Taqsiṭ ugujil. Yettɣiḍ ugujil meskin, win akken ur nesɛi lwali. Aḥlil win i t-ijerrben, amezwaru d nekkini. Mi wwin yemma ad tt-neṭlen, nekk d agwazniq d imeṭṭi. Mi ruḥeɣ ad tt-id-mmektiɣ, inin-d husseɣ ɣer xwali. Ziɣ yemma ɛzizen tamurt, ar ufella wi sɛan iẓri. Mi wwin baba ad t-neṭlen, nekk d agwazniq d imeṭṭi. Ttruɣ almi d-uɣalen, yiwen ur d-isteqsa fell-i. Yiwen ɛemmi d imḥenni, imuger-iyi-d s imeṭṭi. Ɛeslama-s mmi-s n gma, mi d-tusiḍ ɣer da ɣur-i. Ferḥeɣ tewwḍeḍ d aterras, terniḍ deg tuyat n mmi. Ccin baba-k ar ɣur-i, ccin baba-k ata ɣur-i. Yiwen ɛemmi d imceqqi, deg usniq ɣur-i d-yaxlelli. Yenna-k iwac i d-truḥeḍ, d acu i tebɣiḍ ar ɣur-i? Ixeccim baba-k yenza, yuɣ-it uyday d urumi. Usiɣ-d ad ḍelbeɣ ayla-w i d-yeǧǧa baba ḥnini. Muqleɣ s ameddakel-inu, yettru-d yeẓri-w d imeṭṭi. Yenna-k tixer-as kan anef-as, wekkel-as kan Sidi Rebbi. Yexleḥ ugujil yuɛer, ad as-yewqeɛ di tyersi. Nɛam, tennumeḍ a Nna Ḥuriya mi d-tusiḍ ilaq ad yi-d-tesruḍ. Yax akka Nna Werdiya. Tidet, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma syagi i yemma, ad tt-ig Ṛebbi f yidis, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ncallah, ad yerḥem Ṛebbi akk tiyemmatin yemmuten. Ad yejber Ṛebbi irkul igujilen, nessaram. Atan iqbel-ikem-id f lmut. Ncallah ad tt-iṛḥem Ṛebbi, yemma, ad kem-iṛḥem Ṛebbi, ad iṛḥem Ṛebbi akk wid yemmuten. Tid yeddren, farṣet tiyemmatin-nwen skud llant ɣef wudem n ddunit. Mi ara truḥ tyemmat, daymen qqareɣ-tt-id, iɣelli uzgen seg umdan, ad d-yernu yemma xersum dqiqa. Meɛna akka, d lirada Ṛebbi, ur nezmir ara ad nečč ḥeqq Ṛebbi. Nniɣ-d nessawaḍ ṛṛeḥma yakk i tyemmatin yemmuten, tiyemmatin yeddren, teɣzi leɛmur-nkent, d ibabaten daɣen mebla ma nettu. Xaṭer aṭas i ɣ-d-yeqqaren nettmalem kan ar tyemmatin, ula d ababat d tigejdit n wexxam. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt-nneɣ n wass-agi. As-yernu ncallah di leɛmer i baba. Ncallah ya Rebbi, akka ḥemmleɣ-k a baba, leɛmer i k-d-nniɣ ḥemmleɣ-k, ttsetḥiɣ. Ḥemmleɣ-k a baba, s teɣzi leɛmer-ik, s teɣzi leɛmer akk ibabaten, akk tiyemmatin i ɣ-d-yeddren, wid yemmuten, nessawaḍ-asen ṛṛeḥma. Syagi si tmaziɣt Musawi Ataladan akk yid-neɣ, ncallah ad yili. Ad ilin di lǧennet, ẓẓlen ɣef yidis ayeffus. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt, ur ttɣellut ara. Tikit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ad farṣeɣ tagnit ad snemmreɣ tilawin-agi lɛali i d-yerzan ɣur-neɣ, ama si Tqerbuzt, ama si Tezmalt, ama d tiwaqurin neɣ daɣen tilawin akk tibaḥanin i d-yellan yid-neɣ ass-agi. Nessaram ad teddukel akk tmurt n Leqbayel d Tmazɣa s umata ɣer yiwen yiles akked yiwen yidles, d iles akked yidles amaziɣ. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.